15 Pasan mendem pedagingan miwah macaru ngresigana, kalaksanayang sajeroning karya ngenteg linggih ring Pura Teratai Bang, ring Buda Paing Landep, risampun kawéntenan pamugaran ring wangunan sané usak. Teratai Bang pinaka pura kahyangan jagat sané magenah ring tengah Kebun Raya Eka Karya Bedugul, Désa Candi Kuning, Baturiti, Tabanan. Pura puniki kaempon olih 55 KK krama Désa Pakraman Bukit Catu, sané wénten ring wewidangan Désa Candi Kuning. Manggala karya I Wayan Sarma nlatarang, upacara ngenteg linggih kamargiang indik pamugaran ring kawéntenan wangunan ring tengah Pura Teratai Bang, sané usak keni bencana tanah longsor ring 22 Désémber 2016 miwah 9 Fébruari 2018 sané sampun lintang. Wangunan sané kapugar inggih punika Balé Kulkul, Balé Gong, Balé Niskala, miwah Pelinggih Padma Tiga. Pembangunan nelasang prabéa 7 miliar rupiah sané masumber saking wantuan pemerintah pusat, pemerintah Provinsi Bali miwah pemerintah Kabupaten Tabanan. Pamugaran kalaksanayang 2 warsa nyantos puput. Upacara puniki kamargiang pamlaspasan, mamungkah ngenteg linggih miwah macaru manca kelud, pinaka dudonan upacara sané ngawit saking bulan Maret. Yang sudah diperbaiki, ada juga istilahnya Balé Gong, ada pesandekan, kemudian ada Balé Niskala, kemudian ada tembok penyengker. Nah, semua itu adalah bantuan dari pemerintah, baik pemerintah pusat, pemerintah Provinsi Bali, dan pemerintah Kabupaten Tabanan. Juga banyak donatur-donatur yang menyumbangkan, baik dalam persiapan pembangunan dan persiapan upacara yang kita laksanakan pada hari ini. Harapan titiang dengan dilaksanakan karya ring rahina mangkin, titiang selalu berharap semoga asiki kraman titiang, titiang selaku pengempon sami selamat rahayu, tur maning semua nggih jagat Bali selamat rahayu sareng sami. Upacara kapuput olih tetiga sulinggih inggih punika Ida Pedanda Mas Griya Baturiti, Ida Pedanda Mas Magelung Sangih, miwah Ida Pedanda Mas Sandan Dauh Yéh. Pucak karya jagi kalaksanayang tanggal 25 Mei 2019 ring Tumpek Landep. Upacara jagi kasineb tanggal 28 Mei 2019 sané jagi rauh. Eka Yana miwah Gung Krisna, Bali.